ahu bahenommu di batam. Dia do lapatan ni oddo. Ikkonu biar rohatta jala humolong, jala upos mida di bata, asamida nasana adong. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni oddo. Ikkod dihabiari rohatta di bata, jala ikkon holong rohatta di ibana, asa idang jadi iba marsobba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala idang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuan, jala idang jadi posroha diugasan homitan. Rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patitnay. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tu adu pandidibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibahini saya sama sudedo sanami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan anakmu do nahu pangasaw kami tu jolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami, akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringo tu hasani dusatta. Satokid dohu tadi koko, alay papungu-pungok kumaho muse marhite-hite akka asin ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabuniho bohikku satokin maradopokko. Alay marhite-hite dengan basa sa liling-liling na asyakku ho, ninna jahuba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel turpuk di hari Mingguon, ima na tersurat di Injil Yohanes sada ayat 20 sahat rodi 34 marsoring-soring mahita majaha. Torang ni ari nai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi jadi dogma. Odo biru-birun debata nama morsan dosa ni portibion. Ibana do nahudoki sian pudiku rosada halak naung jumolo adong asa au ai parjolohian do ibana. Au pe dakutadda ibana alai asa tadap ibana di halak Israel ubain naroau madidihon aek. Dungi idas dikot do jes hanesma ni nama huida do todi tuat songon dari pati sian banua gijangi jalamian di ibana. Au pe dakutadda ibana julu. Alai ibana na marsurwau madidihon naik ido madok tuau ya tusi di idaho tuat todi jalamia di ibana do si didihon todi perbadia. Asa unang huida jala huha jok-jokon ibana do anak ni debata. Iman sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
tidak ma haporsyaw tay, songon na hinatidak ko nidong atas haporsyaw di sadok portibyon, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama parguguna suatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasaday, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian sa tod di porbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matitarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jahuba, amanay pargugo na suhatu dosani, di sima ibana, pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatay na maddok, mulak mangulu sugot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Salum, oras ma di kita, di amanami, inanami, di bagas tabi, nang di huriat tadison, songon si patak kasut tikting di hita, si patak kasut tikting di mingguta sadarion, Minggu Trinitatis, tanggal 7 Juni 2020, halaman 2.1, live streaming ibadah minggu, mardomu partikian namasa sahat di ombason, toktong dobe huriata patu paun ibadah parmingguon secara live streaming, asabui sahat tu hitabe di bagasta, toktong do tabuka gerejata makobasi akaruas ni huria na sihol rohana romar minggu tu gereja, parmingguota di ganup minggu boido di bereng internet manang live streaming mulai pukul 30 di akun YouTube HKBP Bandung Barat. Poin 2, soso-soso manang himbauan parmingguon new normal. Las doroha ni huriata manomu-nomu program ni pamarenta taringotu new normal nanaing sipatu pauta di huriata. Domutusi pinabotohon ma tuhita saluhutna amanami dohot inanami ruas ni huriata HKBP Bandung Barat. Disakapi huriata do parmingguon di gerejaon minggu patuluhon di bulan Juni tanggal 21 Juni 2020. Parminggota tapatupa 5 hali parmingguon, 5 pukul 6 wib, pukul 8 wib, pukul 10 wib, pukul 12 wib, dohot pukul 10.15 wib. Jala dibagi ma hobbar tu wikna ni huriata na dohot batas usia. B. Denggam aka anak dohot boru ni huriata remaja dohot na posobulung mandohoti parmingguon di pukul 10.05 botari. C. Tuak karuas ni huria na humurang hahipasonna imana marsahit sesak napas, hepatitis, jantung, paru-paru, obesitas, manang kelebihan berat badan, dohot penyakit menahun, songoni ruas naung marumur 60 tahun tukijang, denggam mahita marminggu di jabu marhite live streaming. D. Di parminggu ni dang pola tapatupa paduan suara manang markor. E. Sude akan marminggu tu gereja jolo diukur suhu tubuh, cuci tangan, jala diatur jarak manang social distancing, dohot wajib memakai masker. F. Tua kadak danak sekolah minggu hotdo parmingguon nasida di tongani bagas marhite rekaman video. Poin 7, aksi sosial dohot posko peduli HKBP Bandung Barat. Di patupa huriata do aksi sosial tuna terdampak COVID-19 turuas ni huriata
Domutusi pasahaton ni huriatta do pangurupion tuak karuasta na terdampang COVID-19 hombar tu data na pinasaha ni situa wikna. Domutusi aksi sosialon radedo huriatta menjalo panupahiota saluhut na marhita hebeng manang barang di kerjasama dohot haridon ni rohatta nadinggan pinasahat mauliate madihita saluhutna nang pasahaton pangurupiota sa ituhatta ma na mabalos pasupasuna tuhita. Halaman 4.10. Selamat ulang tahun. Sudah parhalado dohot ruas ni huri HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun, tunamar ulang tahun di Bagasan mingguon. Mulai siang sadarion minggu tanggal 7 Juni 2020 sahat hari Sabtu 13 Juni 2020 saya di pasu-pasu tuhatta manasida namar ulang tahun ini di Bagasan hai pason hut di lewat tuhatta tunasida ganjang ni umur soso songon dihita terakhir molopan durungonan non amanginang sian sapudima perjulu nang songon mat desak-desak kida tujulu ima songon soso songon ima sipatak kason dohot tambahan titing di mingguta sadarion mulia tema tapasada maruhatta martangiang mahita. Tuhan debata amanami na maringanan di Banua Ginjang maulia tema Tuhan di supaho rohanami na pungon ditikyon ali Tuhan pilion hodo tuhami hipason ni pamatang jala diramuti hodo hami pilion hodo hami akka ganjang ni umur di Bagasan tikyon ya kaulaon nami siganu pari liak kodo di haimar hipason boy hami beribadah di tikyon ali Tuhan alau memuji pasangapun buar munda badiai ipi ali Tuhan toktong do hami mangidu tu jolom dongani mahami nalo manguduti di panmulon nami siganu pari na umpar tulo meni roham ali Tuhan nami tarlumu bidiak kadungan nami na beribadah di tikyon ali Tuhan di jabu nang di gerejaon pi ali Tuhan saihoma ali Tuhan naman dongani hami ramuti hami asalam mengatusi kami di hatami ali Tuhan buhi buah kami nalo mangulau-ulau nami humbar tulo menyuruham ali Tuhan ali Tuhan nami damar ningot kami jak kadungan nami na di Bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit ali Tuhan mangido kami julum sayhoma mga apehon tanga muda badia ali Tuhan naguk pasu-pasui asatok marhamalumon parsahiton sian pamatang na ali Tuhan nangidungan nami dak kana pembulihan piali Tuhan sayhoma mangalian gogo amalumon asatok pulisian parsahiton ali Tuhan ali Tuhan nami didungan nami na di Bagasan parukilon ali Tuhan ditikyon sayhoma na mangalihon penghiburan tu nasida asalam hatop tarapul sian parukilon ni ali Tuhan ali Tuhan toktong dohai mangido tu jolom dinamasak ka parukilon manang pergumulan ni hami ganup ruasmu ditikyon ali Tuhan sayhoma na mangalihon pandungan ni Tuhami dungani hami tarlumubi dinamasa pinorhon ni COVID-19 on ali Tuhan di parngulon nami siganu pari asalam daw hami sian pergumulan ni jalaboy hay mangula ulaon nami humbar tulo ni roham ali Tuhan ali Tuhan nami toktong lumarningot kami barlumubi dia kayanak kon nami na di Bagasan pendidikan ali Tuhan mulai sa tingkat TK sa satu perguruan tinggi selohom mahabisukon mahabistaran tunasida asamar si rohana sida ali Tuhan dia ka pendidikan ali Tuhan nami tarlumubi dia kadungan nami kuas ni huriam namar ulang tahun ditikyon ali Tuhan mulai di Bagasan sa minggon sayhoma mangalun haipason nang panjang ni umur tu nasida asalam martamba-tamba las ni rohana sida nang keluarga ali Tuhan nami toktong do hami pasaton nami jaka program namasa di huriamon ali Tuhan asatun dimton di perbedema nalau mandungani jaka pengurus ni huriam jalalam tudingganna di perdalanan ni huriamon ali Tuhan ali Tuhan stokin nain yang begiun nami hatam na badiai na yang patol hason niamang pandita nami ali Tuhan tuktuhi rohanang pikiran nami di dia pihai maringanan ali Tuhan
Asalambui hami mangatusi atami. Jalabui bonon nami nalahu mangulaw-law nami kumbartulomo ni rohama li Tuhan. Nang diamang pendeta nami napatulhason hatami ali Tuhan. Sa leo mabisuk nang hapistaran tunasiga. Ali Tuhan nami pardosa nagudang dohami di jolom. Nang ni jolo ni dungan nami pi ali Tuhan. Sa sesa may dosa nami asanong tarampat akka pasu-pasu na ning silehonom purpi tunga-tunga nami. Jalo matangiyang do hotel nami on ali Tuhan. Ulan mga sahon ko rin anak mo Tuhan Diyos Kristus Tuhan nami mauliati maligo. Amen. debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti hati-hati duhut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita. Horas marihamuna amanami doho inanami ruas ni huriata di tongan di bagas noaeng. Saya toktong mahamu di bagasa kahe pason. Hatani di mata nagabi ujahan ni lasni rohata di parminggota di tikion imana tarsurat di sada Musa bidu sada memukasian ayat 26 satu ayat 30 sada.
songonon ma didok disi. Dungi makuling musema de mata tole mai tatoppa majolma tumiru rupata turus tu pangalahota asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot akadurbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akana majirir di atas tanoon. Jadi ditoppa de batama jolmai tumiru rupana ditiruaton de bata laho manoppa ibana bawa doh boru-boru nasida ditoppa. Dungi di pasu-pasu de batama nasida ninna de batama tu nasida marpinopari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu masadok tanoon jala patuduk hamuma jala rajai hamu deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Dungi ninna de batama butimai nunga hulehot tu hamuna sa suasuanan namar perbuiho buni di sadok tanoon rodi sude ak hawa kana mar perbue suasuanan bahen panganom muna mai. Alayang ko tu sudi akka binatang nari tanoon tu akka pidong namar tonga-tonga langit rodi sudi na majir di atas tanoon akka namar hosa di bagasan bulung ni akka sesuanan hulehon bahin panganonna gabi majadi ma songoni. Dungi ditilik de batama sudi tinopanai jadi nunga denggan situtu dungi bot maari torang ma ari muse ima ari paonopon ido yang go sahana hamunak kadamang doh dainang puji Tuhan muliate sah mahitan wa itu kondisi na nomu-nomu manang paimai mahon ari new normal songon na pinasaha ni pamaretata molo dipatorak pe adong new normal manang hasumalan na baru tentu dang na malua do pehida siam marai alai ala berbagai kondisi do pertimbangan iro bahenna di luas pamareta ditikina jonokon bui hita patu paunaka perpunguan termasuk di rumah ibadah alani tongku jagautta kondisi kesehatata termasuk di nama kejaga hai pason asa unang gabe marmarah hita terdampak COVID-10 siam. Hamunak kadamang dok dainang di minggu sedarion masuk mahita tu hasitulu sadaon ni debata manang nataguari mai ketritunggalan Allah Trinitatis. Nian anggo di Bibel tei dang adong istilah Trinitatis di surat ton. Ini berkembang dan disimpulkan oleh bapak-bapak gereja kemudian hari asabui tatusi songo dia dosa tonga debata nama nopa hasianganon rudi isina. Jadi mulai dokope ketritunggalan Allah manang hasitulu sadaun ni debata sada perdebatan teologis do mulai senajulu sahak ruditikion dang barnasidung alani do godang akka dongatta nasusaha porsiaon maddok ya debata tai debata nagudanggo manang debata lebih dari satu HP takas tah tidakon marhiti panedangyota di haporsiaut tai ya debata natasobai debata nasasadaido ima debata natumo palangi do tano alai manifestasi dot hadirion dot penampakan wujud nyata ni debata di tonga-tonga ngulutta ido bahna di patuduho di pasunggulot tuita marhiti panopauni bahwa Allah lah satu-satunya yang berkuasa menciptakan dunia beserta isinya ima debata ama molo debata nama nopas yang noro di isina dang arok kita namernida gabe didok mai transcendence Allah yang sangat jauh. Jadi rikok mata daun ni jolma na tinopai songo dia dosa sitong ngadi bata. Ido bahina dipangi dosi Musa mulai suku bangsoi isi rodohono garmonina. Itulah kelebihan Allah orang Kristen, dia punya nama dan dia bisa dilihat.
Jala di patuduhod debata may asabui idauta. Jala di tongat-tongat tama debata merhite haroroni Kristus. Jala patar may di bagasan nguluta. Sebab Allah menampakkan diri melalui kehadiran Yesus Kristus di dunia ini. Jadi duk tapestaho borha Tuhan Yesus Kristus, borha ibana manopot amai tu harajaon benua gijangi, tinggal dohita pujung sasadahita songot terdiang naha puluhan daun. Tuhan tetap memelihara kita, providensia Dei, di permudu-mudu, di parmahat debatado hita, dan di tadiko kita pujung sasadahita. Di lehot debatama, tod di purbadia, madongani hita ganupari. Ido bayna tapestaho di minggu nasal pusaur, tod di ni debata. Allah itu hadir melalui Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Asa setiap saat, setiap tiki dohonot taba imanen dilabuk tado debata. Jadi ngabui tatu siati amanginang cepek go haturangani lahu paturakon hasi tulu sadaun debata. Jadi dang na tulu debata tasoba halai debata na sasadaido tahatidakkon jalata puji. Hamunak kadamang doh dainang Tuhan menciptakan dunia ini dari yang tidak ada menjadi ada. Creatio ex nihilo. Anggo jolma sianna adonggo ditopa gabi adong. Sekalipun dunia sekarang begitu canggih, adonggo padohan nabah kamadok bahwa dunia ini diciptakan Tuhan 99%, selebihnya adalah buatan Cina inna. Alami maksudnya produk-produk pasti ada buatan Cina, merajai dunia sekarang ini. Sian nasu adonggo di topa debata gabi adong. Jala saat matu hadiriota songojolma luar biasa panopani debata berbeda dari ciptaan yang lain. Aitu miru rupani debata roho di topa. Tumiru rupani debata roho hita di topa bawa doh buru-buru, tidak ada beda. Kita adalah citra, gambaran daripada Allah itu. Allah ni jaga ma gobar ni debata unang gabisiga. Merhiti pangalaho na hurang denggan. Merhiti pangalaho na hurak suman. Sebab diri kita ini adalah gambar dan rupa Allah. Hamuna kadongan nunga tadalani 3 bulan masa stay at home. Dijebu hita jala dang barani hita lau dau tuduru tuluar. Jala gudanggo siya tunga-tungata nong bosan. Ay waro ang padita nami ay adigad do sayo. Adigad do sidong namasaon ninna. Gudang do hita ng bobonosan marsak mernida-ida namasaon. Laiba na tudabur diber kudon ulat tinggal korak. Habis be silopaon. Diberang dopek na ngasongon nalam tipis. Diberang buhin natay murhing. Disomma hita diuji molorido amatta na amatta ditikki mangariri inatta na julu. Itu hasian mananghapi na masa asal marapita sonang gongulukku. Mulai na julu isomma diuji tohoro. Mulo mangalang gulamo pihita sungun nerokon ni emei nerokon ni edei buhado tohoro sonang rohat asal marap api merhita keberita televisi nagudangan nang berbedai keluarga alani koronaon hola namat taru inatai masih bolangan ba gabi tubuh perbedaan unak saya bolang-bolang au hebeng gona perlu inatai dangaung besilo paun wai bohado tutu mulai dokot turpukon providentia Dei Allah memelihara kehidupan orang percaya hingga pada zaman corona ini. Tohodo di pasu-pasu manang di parmahani di Batanguluta. Saya pikir bagi orang-orang yang menyadari ini pasti dia katakan, ya betul sekali. Ay nakpis subui dengan karijo, nakpis subui dengan mula-ulaon, alay buido pihami marhanguluan. Buido pihami marhahi pason di padao de bata aka parmaran nang aka parsahi tope.
songonido nangakai nata marsa ko tong ibana dibuka ibana lamarina gok lamari akka baju-bajuna na selilingon mulai sa semi Prancis satu semi Itali marjojo rusi aledang bui pakai itu apa pakai na dah mungkin lah ibana tu pasar mersemi Prancis ade memakai tille duhut payet mungkin dui dah mungkin kan icoba saya dak siap be ngasongon na laptop bakuran alani stay at home ay laku-laku mangan hitungan di bagasi gudang ngaka persoalan tubuh patuduh kita po harus asitonga songo dia do ujungi perdalan nguluton alaina pasti do honota molo di pasu-pasu manang di permahani debata do ngulutta apapun yang kita hadapi pasti Tuhan katakan kamu akan dicukupkan. Jadi do kolas do hata molo pajupak pe masih tatapan amat tai do inatai unang murhingat to tetaplah senyum lembaga go huluhida inang di masa ni koronon inai taju seli-seli sesungguhnya berbiluak jo cinta ya teh berkembang mekar unang lem masa corona holong hitung-hitungan ni keluarga pe lem sungguhnya tipis ate unang saya akka ruas ni huria manang akka ugama na asing ma na seulu merberialan ni Quran anggo hita semakin kita erat dan dekat bersama keluarga kita karena Tuhan mencintai kita amin itu posdoro haisi hamunak kadamang do dainang di bagasa turpuhon di topare bata jolmai tumiru rupana turus tu pangalahona asa luar biasa do manang berbeda do istimewa do jolmai meradopon natinopan di bata na asing. Jadi suatu ngarok kita na merasa rendah diri molo humurak pehita di rupa molo humurak pehita di pardopahan uli do hita di rupa di mata mungkin bagi orang kamu tidak begitu cantik tidak begitu ganteng tetapi bagi Tuhan kamu itu begitu indah kamu adalah ciptaan yang sempurna molo humurak pe fisik hurak sikop di rohatta pamatakta martibak kodongan unang leai dewata adonggo di balik ngisude na masa di nguluton ada suatu karya yang indah mungkin yang Tuhan titipkan kelak bagi kehidupan ko sadar do hita jela porsia do hita disi gudang po nama cipta hubuke deon si Pane C. Crosby sahala na nebuta jaladang bui marbinege alai bui bana cipta honede bayakon hapi hita nong denggape si pariona denggas suarana maka tai pengapals apalagi maret dia teh dangi hapi on humurang bui bana patu pahuni jelas tai dehoni termasuk sere de nai mak ku berbahagia duk Tuhan Yesus itu adalah suatu contoh bagi kita bahwa ketika kita merasa kurang ada sesuatu hal yang mungkin Tuhan titipkan sesuatu yang lebih indah dalam kehidupan kita alani argado hita di toparibata berbeda dari yang lain mulu ditiki persejarah SMA aronggo teori na di persejarah ditiki ima teori evolusi anang teori ni Charles Darwin di dok si Charles Darwin on opuk tenana julu siap budak do buat situ juru hamusi aurak situ jauh jadi nuangonin na menurut si Darwin moloroh itu tu gereja akka budak na burjuma budak namar pahean alana sian sel kemudian berkembang ratusan tahun kemudian menjadi kera sia kerau mamuse gabe tigor mai wana mardal gabe jongjong ujungnya gabe jolma songo ditikion ima mulu teori ni si Darwin alai yang go jolma sasitonga dak songo teori ni si Darwin
Tetapi Tuhan begitu indah menciptakan manusia itu dari Adama, siatano, ido bahena molo moding jolma hatani di bata na di dok di si ima, siatano do permulaan di dagingmu mula mai gabitano. Jadi sudah gabitano do hita di ujungna natinopan di bata. Dang adong nabuy hagijak kunota. Jadi unak pola pikir hamu kapangaratui na di badungon apalagi nong arong dengan pernilon na karejuna holan na memikiri tabba na ulian no di muna pasugit. Gak usah. Ay na ditabak pe doho na di kubura biasa dos sudah gabi orbuk. Tidak ada bedanya. Tapi sudah tikim sudah gugum laho mabahin sada tugu na mega holan inganan yakka holi sugut. Tang marlapatan ni. Alani bangun ma, pajongjong matugu, nasa sitonga ima, muluboy di pajongjong ko, nama bayan kesejahteraan yak kajol ma ima pajongjong, baik guar mudisi, yayasan on, sekolah on, iro tugu nasa sitonga. Ay gudang noeng kapangaratu neng mulak tuta holani ditahi, bohama sa jongjong si minupunga. Asa di begi halak, asa di boto halak, opusi tarong galon, jagu-jagu di pangaratuan. Janganlah itu zaman dulu lah. Anggo zaman sonarion, sarupa do hita, dos do hita di rupa di bata. Ido, nangi, dos do hita kembali akan menjadi tanah. Jala adong do musi padohan nama dok. Apa yang dimakan oleh manusia mempengaruhi kehidupannya. Mulu halak sudah ba ala holanak ka bulung-bulung ku gudang nyalangin na bagai be labok-labok. Tohode saya pikir tidak. Asugari do boy mempengaruhi natal langi tu tonga-tonga ni pangalahota pangalahoni jolma natinopan ni bata. Abinang na binoto biate. Sudi natal langi gabe ima sipata. Arong na mangorong, arong na manggariang, arong nama mebudut, bah luar biasa ini, dak minutubi. Tetapi sifat dan akhlak ciptaan Tuhan itu bahwa Tuhan memberikan akhlak dan moral seperti yang Tuhan katakan dalam firman ini, yaitu menjadi berakal budi. Iko berbeda do hita sianak kana asing. Unang gabi di batu do salak kita, ay dia do. Ngagabi suarong be etika. Ngagabi suarong be ruhut. Ngagabi suarong be sopan santun. Molo suarong be berarti ngadus behita duhuk na meredadalani. Oleh karena itu tunjukkanlah identitas kita sebagai ciptaan yang maha indah. Natinopan di batana luar biasa di tengah-tengah ngulutta. Asa taparangi homa parangi ni jolma nasitong. Dan itu adalah ciptaan dan gambaran Tuhan yang Tuhan inginkan. Marhiti pangalahun adengkan ditongani keluarga, ditongani bagas, nang ditonga-tongani parsaura siganu paharibe. Mulubunyan pajupa kita rak dongata tetanggata, ngarobe omak nisyaha, lasroha mulo ngadisoni bana. Daripada kolar rohita itur sumisi lagi. Ita mulak mehita ngarobe mana inna. Ala memang dakya gawe mabahen adenggan pabahenata pakatota nang ditunga-tunga ni akadongata. Na paduahon hamuak kamang hamuak kainang songojolma natinopan di debata lumubi siya nakatinopan asing dilehod debata do tuhita mandat marpinopari mahamu marpinopari jala taklukkanlah bumi. Adong do nasala menafsirkan mulai dokon menaklukkan bumi gawe dok rohana lombo-lombo nama laho menigai. Terus terang gereja kita melawan segala sikap dan tindakan yang merusak lingkungan, termasuk eksploitasi alam. Nama negai tobak, nama negai sungai, nama negai tao dot aka naporlu pakion ni toropa jolma. Gereja harus memperjuangkan keutuhan ciptaan.
jalahi tapi hamuak kamang do tamak kenang disedatiki pemikiroku pengharapaku tujuan nari HKB Bandung Barat juga harus bebas dari tindakan menebang pohon. Ai molo normal hita nomor minggu 3 hari hita nomor minggu sedari mamakai harotas bayaku kauma jo 3 hauma ikut tebona laho mabahini. Aka gereja-gereja na agak berpikiran modern waing dang memakai harotas binasida memakai tikting. Alai ngabui dibuka keruas na marhiti internet akka hamulateon na do pilih bulanan na ngabui berengon na disidak pula memakai harotas bi. Ate bui disadatikan no tusido hita mengarah. Alai yang guritik kina bertikodo pe mungkin agak maul do pe. Ekonarong gutiu bodah setiap indah. Hidup pira. Alai mau tidak mau gereja juga harus mengarah ke sana nantinya. Ai molo ro bencana alam, molo ro aka banjir, lalu akan asing. Ingo ma ula-ula ni col ma do mabaini. Tapi rengko gudang nuai ngaka nemadabai hawi secara liar, secara ganas menabahawi dak pola go 5 menit. Alai pai mahoni baik kamu ikon 30 tahun, 40 tahun. Sudah tobak, sudah dot aka susuanan asing. Isodo kita bukanlah menjadi perusak ciptaan Tuhan. Alai jolmai ikon merawat, melestarikan. Buhado di tengah-tengah dijabutan wae. Arong go pengarangata, pekarangan kecil nang kepala mahol manuat tolu manang opak pot bunga. Mana kula pacomura do dijodoh jabuta. Ai beda ni hita do alak Sunda alak Jawa boleh julu jabuna ido bolo halak Jawa gudangan manang halak Sunda toraka bunga-bunga semerbak. Alaeng go halak kita jojotan tor pacomura pai julu. Ipi mulu nasumani jomur ba mulai ati rupi. Alaeng ko di ruasnya kai Bandung Barat dang rasone teh. Baga gura penampilan sejulu nakpe sederhana jabuna alai adong rupani kecintaan akan lingkungan ini songoni nang memakai plastik buha dihitaukan apalah hok bihir duhita namar plastik ini sidik-sidik baik mamang palas main nak sudah plastik lau tu kamar di dadak tasnya atau plastik lau tu dapur gok plastik lau tu konsistori lau tu dia ikonodok plastik. HP plastikom mana maul diuraikan oleh mikroorganisme natung macai maul. HP om manong gudang limba nuai. Baik kok kita mah. Songo di manonaka ya nakota pahuputa mengurupi portibion. Unakolan kene mata tanuai tapi kiri buharo nasida sugut buidope otcopon nasida merhiti igungon udara na bersih songo kita nuai. Saya pikir kalau kita tidak sadar akan itu mereka ikut tidak akan pernah bisa merasakan apa yang kita rasakan sekarang. Sutung gabi dohononnya ke poparata sugut, aima sohasia ke natu nai me poparan aka upungami na julu dangya turehu. Sutunginna. Alani sedikit-sedikit gereja melalui mimbar juga menyadarkan jemaat akan pentingnya untuk menjaga lingkungan, ekosistem, termasuk ido naniro ni turpuhon merawat natino panidebata asa toktong dengan merdalan. Namangihut tamu kamanginang didok debata tujol mai marpinopari mahamu. Dan ini adalah tugas kita sebagai manusia. Jok-jok nuai aka ina do ama di huriata mulu ditiki PA manang perpunguan sadana sulupa pesan niaka ruas ni huriat tamadok tu partangiang manak tu padita amak padita lami tanya ko june jabuna mian ayahe jabumuna ai beda ai dengkado karejuna ngago umurra alai losorongo mengengkos losorongo nasakko irohana inna ngasai mohop hati-hati ni na tua-tua na pakilan na tua-tua na asa marhasohotan alai ngo gelengon biasa-biasa saja loh. Ai boiro do honommu ai sorong Jepang
Begitu banyak manusia berjuta-juta Tuhan ciptakan di dunia ini. Nauli, nasongodia, nasato ngauli, sudah doa dong di topa di bata. Apalagi di Badung Baraton, dohonomu ma dangarong. Aronggo, alai aronggo niakmu holani donaing. Dokot tok kayanak kodo burute. Saya pikir kalau ada niat untuk melangsungkan pernikahan juga sesuai dengan mandat Allah, pasti Tuhan juga sediakan. Unang atong saya taruh Roma judunyo kapi nang gua pala martadak pesulu. Maksudmu batuhani do martadak tuho? Tang mungkin. Mari kita lihat keadaan kita. Alai ba mulu seorang betong dak kau rajol ma daung amang ido prinsipu sahat tu nama tua ujung mulu daung mulena bang gue dang dak sahabat tongi. Alai mulu orang kepeniat ya kita bantu juga. Ai kurang go aka namar hasohotan ala boy rupani di patad dahun gawi Jepang. Di Jakarta pe na gudang sone no akruas ni huria. Ai buama mulai hari Senin satu hari Sabtu hola naik kaptor itu anon. Jaguru kari juda. Jepang mari Minggu di silau mar saya tongai sidu lamar tadak siduli. Tapi hari Minggu ba ikut tu gereja do. Olah saya mesti mar gereja, lau tu pergerejuan. Tanga dong. Ujungnya 175 o 40 to 45 lasso songonima lasso marna adong nama nopo. Jadi bahita pe masih rubah kita. Manang natabay songon na di raw mangunan adok permingguan niya kana jomlo. Adong kondisi. Jadi gudang ko nagabi jadi. Akan apo sonong naong baru murtugi jangi adok khusus kebaktianna. Jadi boy manasida ditik na perminggu masih tatapan ujung gabi arong na tubu olong ngeroha. Buru to. Alanido oddo sada nani suruh di bata marpinopari. Sebagai manusia kita juga mempunyai mandat untuk melaksanakan itu. Songon natinopan di bata. Asa sudina karuas ni huria naong di pasu-pasu di bata toktong ma makasih holi hinadengkan yaka pabahenan di bata ditongan ing ulutta. Tuhamuna karuas ni huria naong masihol naong liling salilingon paimemahon perbuini bortian yanakon. Unak sumurut dangarong nasotar patu pada bata. Ido katana di Bibeli jala ido tahapur siai si sarape sa ruri hatuona marsa gue ibana alai se toktong ditanyakon songoni nang aka ruas ni huria na jot masihol alai ala di bagasan pu ni tangiang songo si Hanna toktong dilihot de bata pasu-pasui gabi Jepang alanido bamarlas niroha marpakirimon martangiang toktong di bagasa pos niroha tu di bata saya na Jepang do aka alus ni tanyakta ima hamu kamang do tamakenang di panarihonon ni di bata di tonga-tonga ni ngulutte nuayang dihita di zamanon songo dia mahita akan atinopan ni di bata lahu merespon babua tung macai ulido nabinahin ni di bata tu hita tung macai sikop do di lihot di bata bohali di hita tung macai deng gaddo sude akan apa tu si persaulinot dari tonga-tonga ningulun alani hamu kamanginang didok sada namalo madok songon dunia ini cukup bagi semua orang tetapi dunia ini tidak cukup bagi orang yang tamak dan rakus alani dang harus saya tonga simple dong ulutta molo Paulus madok hola boy behita mangan do minum ngamuliate. Yang membuat kita selalu khawatir dan kekurangan adalah kebutuhan kita yang selalu meningkat. Apalagi di zaman perpudion, najolo saya do kuota hola 100.000. HP alani koronon barak saya be 100.000. Ikon online ma, live streaming ma, sudia kapar siajar ikon melalui belajar online ma, takas do binoto isudi akaparnya hapatai. Alai sada napatu sia mole honotta moloi melalui songonipe dilihat debata pengetahuan ini dihita tahamulate hommai daripada laksohi dari jauh udang adong manang naha luar biasa di alai mulu hidup kita songoni berinteraksi melakukan pekerjaan walaupun di rumah itu patut kita syukuri berkat teknologi yang canggih
Alani saya di pasu-pasu di bata mahita luhuk na hamuak kadamang do dahinang toktong mata hamulatehon pasu-pasu di bata di tongani nguluta taguguma mangulak kasilot taganupari molotung di liot di bata anon zaman new normalon buhi ta sumbang use mangula siulonota takas mata hamulatehon ni hamak kamanginang molotung di luas sita marminggu tu gerejaon baroma hita saluhukna unang dung di luas tu gereja bah ijabu mabah gay unangin na musyato tapi ya kiri jabu saya naik tu gereja iskas songoni gudak persoalata molo dung iluas tu gereja baringkas-ringkas mahita tu gereja memuji rebata ido na pinang ido rebata akajol mana berakhlak berhati mulia toktong mahita marpanariho turungata moliati madia karuas ni huria na satu dikion sana seulu rupe mangalehon pangurupiot tu bantuan sosial na pidadalan ni huriata holak huriat terupi na sapi piga tahap patu pahuni anggo huria nasing alani parhepe ngaso sudi ale anggo huria kay Badung Barat pai motor pe adong ko pe stokta sahalina yan no mungkin paima new normal patu potai di tongani huriata alani mersiadu mahita mabay na renggani itta ninabui tuaka ruas ni huria nama rumah nang mamora unak pahulit tuhi dari jamak koronaon masih rupa mahita molo sapala di bata dang masu-masu pe narongi pe buido gabi mago alani tale homma taurupi dong atta masih rubak kita di situasi do kondisi na songonon dakta boto hola seheliot do manang na piga helo bo terjadi selama nguluta alai selama mangulu hita oddo pihya alani taurupi makarong atta na sukarejo na sodapotan akka apa bagana lomak be alana kondisi corona na masa ditikon di pasu-pasu Tuhan mahita hamok kadamang do dahinang di pasu-pasu ma nguluta siganopari amen martang yang mahita pinuji pinasanga maho Tuhan alani denggan di basam duhot asini roham ise mahame Tuhan jolma tinopam ubahen na pola ibatam muhami macai uli hame Tuhan ditopaho lubi senaka tinopam na asing alani Tuhan urupi mahame Tuhan asa unang huwa gijaku kami merhite kapabahinan na hurak tamadi dopamu urupi mahame Tuhan merhite bisuk na siyako asa dijolo hame Tuhan laho menjadi pelopor laho patupahon akka gerakan parenggaton paulihon akka lingkungan ekosistem narong di tonga-tonga ni Portivion unang persidohot tame Tuhan nagabi panegai unang persido tame Tuhan panggugay di tonga-tonga ni haulion ni Portivion alay do mahami merawat Tuhan patupahon na rumenggan aido di doko marhite hatam asanggiat Tuhan gabe dohot tame persidohot laho manuan akan adenggan di tonga-tonga ni Portivion pos dorohanami Tuhan say paingok makaruas ni huriam asa mulai ditikyon boy horo pame Tuhan diri nami lau mamake aka pemakaian plastik di tonga-tonga ni lingkungan nami nama bahan kotor lingkungan na subui Tuhan jala mol terurai makoron na hurang denggan diaka lingkungan nami urupi hame Tuhan nang aka jolma na susadar rupe satu tikyon na jot-jot mabolokon membuang sampah tuaka inganan haruan ni aka aek na tiyo di tonga-tonga ni Portivion asa unang guga asa unang kotor soktong mapaingot Tuhan aka pamareta nami asa tigas na sida Tuhan nang tuaka pemilik perusahaan pabrik-pabrik asa unak sembarangat Tuhan laho mabolokon aka limba na mencemari aka lingkungan nami di tikyon uhirip pamiru Tuhan Portivi no hingani hamiot Tuhan denggan nang tuaka pinopar nami sugut haduan asa buy na sida toktong nang madai hinadenggan ni natinopami pasu-pasu makaruas ni huriam Tuhan naong di pasu-pasu marhiti na maranak do marburu urupi mahame Tuhan mangajari akka yanakon nami saluhna asanggi Tuhan gabi akka anak siuluy ajar siuluy puda tuaritik kinaneng ro tuaka ruas ni huriam na masihol di parianak konon saya toktong ma Tuhan tangyang nami gomos tuho pasau masudia ka pangiduan nasida Tuhan lehonom mudi nasida ditikina parbu ni portian nama bahan marlas ni roha keluargai tujuluan ni are tuaka naposo bulung ni huriam na satu tikyon dang marhasoho tadope hape nunga tung maca sikop nian anggosian usia dohot umur nasida Tuhan pos dorohanami sepatu duhono musirokap ni todi nagabe dongan nasida sahat rodi sarumatua sirokap ni todi nasaha porsiao do tame Tuhan gudang doi jala patu duho mai Tuhan
nang berhitiakan na tua-tua pe na boyro Tuhan gabe perpanjangan tangan lau patuduhoni di tonga-tongan yak kayanakon ni huriam. Pos dorohanami Tuhan tunggu danggo panggiluan nami Tuho alai pos dorohanami Tuhan pasi kobo murobohal nami aidi par muru-muru hodo hami Tuhan sian narobi sahat rodi tikyope tuk padao ma Tuhan sia purtibion sia luat nami Tuhan akapar maran akka bencana alam songonin ang akapar sahitope lumobi ma pengaruh do dampak ni pandemi COVID-19 sion asa humatok mau salpu alani asini roham. Asanggia Tuhan boy hami sonak suha ribu-ribuan lau mangulak asilon nami sigano pare atau ngale Yesus Tuhan nami saat dihoma Tuhan daging nak todri nami hupa saat tami mapanggiluan nami holam mangasahon guarmo di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangnya konma peliata martangiang mahita ali di bata amanami na di banua gijang horo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasauli basa na mauli utus hupasa tami masian nani lehomi tuhami pelean nami tuho say jalom gabi uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasia kami pilianon pati bulo karajaw mo dito nga ni huriam doho di portibion buhay maruhanay marhite-hite tordim asalaw tambuta dahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami asalam girgir hay madok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Nasana debata ama anak doho todi porbadia
nabadia doho jalagok hamuliaumu dilihat portibion pinuji jala pinasanga mahoro di salileng-lilengna alani asini roham nak satu hamido tusude huriam namarlas ni roha dohami noeng ala nak di papatar ho jala di patadaho ko hadiromi holong ni rohami asini roham labbas ni roham hasesani dosa dohot hangulua sogot arta silihono musogot rodi uhum sidabuo musogot naso habilangan dosurinai ai nasodung nyatusan ni jolma di paturang hodo tuhami nasodung ni dia ni jolma di patarida hokko tuhami nasodung hinasi holan ni portibi di buakko tuhami naso tarlehon ni portibio di leokko di hami alani di basa taima tuho daging dohotor dinami rohanami salhuna asa patawo muhami tu harajamu dari Banua Gijang hodo manopahami ubahin na tubuh hami tu siang anon setopa jala pai baru hami asa tubuh di hami roha padu halihoni jala gabe partohap di hasiangan rodi sugut di labungmu nauduk jala serep do hami rotu ho mangalehor rohanami saibeho lehom madi hami rohana tau jala homa na mangula margogo di bagasak kami say pauzong maulaon na pinuk kami di hami naok sinahapommu guarmu tu hami naok tardiri hami tu bagasak guarmu na badiyai asa hami di ho jala ho di hami say lam tanggali marohana buruk siya kami jala suluk korrohana baru asa badia paranginami pabuan ang mauliate rohanami tuho say pargogoy hami asa hu parangyok kami sude nanidokmu pabuan ak tutu hami anak komu jala paneat di hanguluas sugot say payan barita na uli di hami asa adong pargogunami saliling hubulus hami hasianganon say patugu haporsyon nami marhiti tod di nabadia sahat rodi hamatean asa sahat tami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu say ro maharajaonmu say sao malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sederio nanguluan siapari say samadusanami songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahamisian pangago ai ho nona puna arajan punaku maho di bagasadame jalo ma pasu-pasu sia tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim amen. Shalom, horas marihita saluna.